Gel, maray na aga. Ano inibigong pinalwad mo sa kuya? Halos tumanda ng 20 years ng first na Secretary Vince, tapos yung natitirang pinagkatiwalaan natin hindi pa umaalis. Wala talaga asang maganda sa okay. Puro ay nako. Ay nako, mga maisugon. Good evening, wala signal. Wala signal. Okay, sige. Mga kuha natin, mga birthday celebrants natin, mga morning heritors natin. May mga birthday mo niyan. Happy birthday. Alright? Buwan naman ang report. Hali dyan sa Luwais. Kasabay po sa Angel Mustasa. Oras natin 12 minutes makalipas ang alas 5. Angel, good morning Angel. Angel. Ay wala, naputol. Naputol pala si Angel. Naputol. Tabian sa tuyang mga pag-iriba. Hali po dyan sa Luwais. Sige daw. Sige daw. Sige daw. Anong Bareta, ali po dyan sa Luwas. Okay, nawala. Si Karen, yan John. Wala, suduwa. Nawara, suduwa. Naputol, suduwa. Okay, sige daw. Sige, tapudan ko daw sa pag-asa. Tamangungumusta lamang kita ngunya na aga. Kung ano ang latest na forecast. At tabon ngayon ang okay, mas maray nung pungan nga na kung kita ngunya na aga. Ha? Apudan ko daw sa pag-asa natin. 14 makalipas ang alas 5 in morning. Baka iguana sindakan so si Upong wala na yon. Nagluwas na si Upong, luminuwas na si Upong, mga tugang sa PAR. Luminuwas na tabi si Upong, mga tugang sa Philippine Area of Responsibility. Yan, ha, tingnan natin. Tingnan natin. Hello? Sir Henry. Good morning, tabi amigong Melvin. Mahagad kami ki latest na mga information regarding po sa kamugtakan kang panahon. On there ka na po, go ahead. Sandali lang po, Sir Henry. Okay, sige. Ha, Sir, sige na. nag-update ka. Ay, ka pa? Sige. Ano mapod gari tabi ako migaw? Ano ko na, okay, maano na ka. Yun na, nakuha ko na. Just marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mataga DCGB, asin sa gabos na tagapakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa mga na petsa sa Siyempre 27, 2025, saldaw ning Sabado ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang severe tropical na si Opong ay nag-re-intensify into a typhoon sa may bahagi ng Kandorang kang kadagatang kang Pilipinas. Asin kasubagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kang typhoon na si Opong ay pigakarkulong na sa distansyang 505 km sulnopang kang Indang Cavite o nasa coordinates na 14.2 degrees north, 116.2 degrees east. Taglay ang kusog na paros na abot sa 120 km per hour. Asin pagbugsok ang paros na abot sa 150 km per hour. Mantang naghihiro pa siring sa Sulnopan, Norte Sulnopan, sa rikas na 30 km per hour. Roatyo na paghapon, ito pa ay pigakarkulong na sa distansyang 675 km. Sulnopan kang iba Sambales sa nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Mantang din naman yung na tropical cyclone wind signal na nakaka-apekto sa anumang parte kang sa tuyang nasyon. Mantang
Southwest monsoon no habagat naman na nakaka-apekto sa Palawan, sa Kabisayan at sa sulno pamparte kang Mindanao. Mantang digdis ko Kabikulan makaka-experience siya ning bahagyang mapanganuron sagkon mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat, pagdagoldol, dulot kang mga localized thunderstorm. Ang paros ay moderato sagkod sa makusog na halis sa source sagkod sa source serangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging moderato sagkod sa maalon. Tinatayang abot ng temperatura pigalaumang poon 25 sagkod 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirangat yan na alas 5:35 ng pagkaga. Asin masulnopat yan na alas 5:39 ng pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:17 ng pagkaga. Ini si Melvin Almahela reporting live halidigdi sa DOST Pagasa, Ligas. Amigo, amaray banta namin sud mo kasubag na dai na ki iba pang weather disturbance. Ta may mga post na naman baga kasuhapon ko dito na igwada ki panibagong nabibilog na naman na maraot na panahon. Sa ngayon po, Sir Henry, confirm ko pa po yan. Sa ngayon po, Mayo pa man kita. Mayo. Nahihiling na pa na iba pang samaan ng panahon na maaaring makapekto sa tuya sa mga at least mga 3 to 5 days. Ayun, magayon yan. Pero gano'n may sama ng loob meron, ano? Siguro po, Sir Henry. Sama ng loob. Okay. Sige, Tabi Milvin, salamat na maraming sa Indo. Mabuhay ang Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry. Mabuhay and God bless po. Alright, thank you so much mga tugang. Iyan po ang mga latest na forecast mo na pagkaaga. May kinaraman po sa kamugtakan kang panahon. Magayon na. Basta Morning, Henry M. Maraming nagtabang sa tuya na panahon. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po sa mga paraang tabay. Pwede ka na maglabat at taon. Ano? Pwede ka na maglabat at taon. Sa aga? Sa aga. Ay, iyo pala, may lakaw palang gatas na hapon. May coverage kita dyan. Dali, mas na ito. Ayo. Apo. Okay, sige. Anyway. Yung manang, ko pa rin. Patapig suru separate ko na kasubanggi. Iyo manangga. Domingo na sa taboy, lo. Iyo. Sige. Diretso balay-bay. Okay, sige. Anyways, VP, sumadugan pa pong barata, duwang individual na kaibahan sa listahan kan mga most wanted persons sa siyudad kan Legazpi and nada po pa sa magkasublag na operasyon na ginibukan mga personahes kan Legazpi City Police Station sa pamamayon ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., ang acting chief of police. And at VP na arestar si alias Pitong, 23 anyos, warang agom, na kasong ini sa laugkan sa rongmon sa syudad dahilan panahapang ini VP Henry sa kasong acts of lasciviousness ng Section 5 kan Republic Act 7610 o ining Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation at Discrimination Act kung saan may pigrekomendar na piyansang 180,000 pesos. Kasunod din naarestar man si alias Greg, 37 anyos, warang agom. Siya nakampang man sa pagbayulan sa Anti-Fencing Law of 1979 o ining Presidential Decree 1612 asin may kaparehong ipigrekomendar na piyansa na 180,000 pesos. So ngunyan, ang duwang personang ini na nasa kustudya kang Legazpi City Police Station mantang pigahalatan formal na pagpaluwas ng commitment order hali sa korte bago man ini i-turn over sa Bureau of Jail Management and Penology. Yan, VP Henry, ang mga duwang pa pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGB. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas, may kinaraman sa mga bareta. Okay. Okay. Kaso hapon ini,
Kaswapon ini. Okay, sige. Good morning tabi sa mga birthday celebrants natin. I-text na po sa inyong mga birthday greetings. Papasadahan tayo yan. Makalipas lang kaning mga report. Dadawag ka mo sa Wala si Karen, naputol na. ba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. All right. Sige. Okay, sa mga kuha natin dyan sa mga travelers natin, ingat-ingat tabi sa Tuya Gabos ha. Ingat tabi sa mga may birthday ngunyan, tabi i-text na sa 0928-777-5548 0966-203-0034 para po duman sa Tuya ng mga birthday celebrants natin. Happy birthday. Ulitin ko sa number tabi 0928-777-5548. Ang globe natin 0966-203-0034 para po duman sa gusto na magpabot nin birthday greetings. Okay, Karen, aramon ta daw ang report kasabay si Karen Ala. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning kay Madam Melinda Wi. Tabi sa kabos ng mga listeners. Madam Melinda, good morning tabi sa imo. Mabuhay ka. Karen, good morning Karen. Yes, hello, BP. Dahil pang mga sakunin bagas na na-i-distribuer ang Provincial Social Welfare and Development Office Na paano? sa tulong syudad kan probinsya kan Albay bilang relief po sa uminagi bagong upong dahil sa insufficient supply kaini. Sa entrevista kan DCTV News kay PSWD Officer Maria Vivian sinabing daipa at syudad ng Legazpi, Ligaw, asin Tabaco na napo ang nakaghali sa gobyerno provincial ng Albay na pagsabing isa na muna ini ang nakayanan kay itong sa isyentong na sako ng mga bagas itong saray kan probinsya ang lininaw ni Seya na ipupupot na sanaan ayon ang pamagas sa tulong nata ng syudad na ini sa oras na maipangunakan DSWD Region 5 ang kagadagan kan probinsya sa ating na pamagas at ang kaswapo sa BBBNC kumpirmado 14 mga munisipyo na sa probinsya ang napadarahan ng 40 mga sako ng bagas. Iyon munisipyo kan Tiwi, Malinaw, Pagkakay, Malilipot, Santo Domingo, Nito, Dalaga, Kamaling, Inubatan, Puwas, Pupilyar, Pulanggi, Libon, asin Teodoran, asin na iyan, relief good kan probinsya, duman sa mga nag-evacuar, kan uminagi pag-ipukan kernet, pero itong rapo-rapo gibiyamri, kung manunodisyan mo, day panangaranan, sa pagsabing day pa sa mga oras na hindi nakukakon munisipyo itong mga bagas, dahil sa delikadong sitwasyon pa kan kadagatan, ang makaparalyo ining syudad, ayan, gibiyamri, Karen. Yes, baby. So tulong siya. Taday tulong siya. Pakiulit kang rason? Insufficient pag i-dependry. Di na nakayanan. Supply na ubusan? Big 14. Kasatan ng bagas. Di na nakayanan. Kulang? Kaya, Saan sila nagtuwag yung supply tabi, Karen? Maagad na NFA? i-dependry. NFA? Opo, dependry. Ayun. Tapos? Bata naguruli na gayon. Ayun nga, i-dependry. Pero matatandaan pa big request kan after mo na managpis siya ngayon kita sa DSWD Region 5 para sa additional na pabagas. Kunin ka sa ngayon magkulang o magpadagos ano sa tuyang relief operation. Kaya siguro naman iyan na matatawan itong tulong syudad. Para sa sabi existing resources muna na tigagamit ng relief food sa indang syudad. Pero ito, kung nag-uruli na, paano nan ba i-distribute? Pero ang syudad, tulong syudad, matatawan ang pada? Iyo po depende, according sa PSWD ko, kaya pa nang gila yung matawan. Siyempre, ito ang sepan. O sa bagay, identified man kan mga kapitan, kan barangay, kung sisay ng mga tao sa nag-iribakwar, Opo, depende. may listahan man kayan sinda. Yes, tama Oo. na Maski yaw na sinda sa mga harong, kaya man itong i-distribute. Oo. Diba? Dahil ang pagsingitan,
Okay, sige. Ayan, na post-typhoon effort, sana dutuyan na pwedeng sa kanantay, sana agad. Alright, sige, thank you Karen sa report. Hali dyan sa luwan. Nagdadangog ka mo. 26, makalipas ang alas 5. Always number one, always at your service. Lintang sakop palang kibaga, so pinaabot sa mga lokal na gobyerno, tabi. Pera kan sura-pura ta may problema gayud sa biyahe. Ta siyempre mabalyot po kidagat yan. Ha? Pero sa tulong syudad, dahil pala inabot. O, besa na, alat-alaton, taba ka lamang kung may umabot. Di, yun na yan. Tabi ang pwede natong pagsara mo sa muhon gararay. Yan, tras tanto. Report kita, hali kay Jimmy na salita. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Purabiran sa tuyang bareta, pabutan taki happy birthday ngunya na pagkaaldaw. Sikap Aminosidal, kan barangay Gapo, Kamalig. Ika 65th birthday. Oy, Mau, happy birthday, Kap. Mali, maray na aga. Kap Aminosidal. Happy birthday, tabi sa imo. Kan barangay Gapo. Happy birthday, Kap Ami. Ikaw parang tanong niya ni Kap. Halo na, kung ano, halo siyang kapitan na di. 65. 65. Sarado na tinampugay tig taon-taon. Ako sa iling ko, suhali dyan sa may Jubukin ba? Sa iling ko, may tulda yan hanggang naman sa arom niya. Posible. Minahanda yan siguro mga kinsing baka, kinsing urig. Oh. Paano yan? Imbitado ang gabos sa mga taga-Kamalig? Tapos duman man sa Kutmon sa may Pinya Francia, sarado na. Sabi si Kap Amin, mga sarawayon niya ka mo. Mga taong ini. Oh, Kap, happy birthday po. Enjoy Kap ha. Happy birthday sa imo. Okay. Joke lang. Okay. Happy birthday na lang kay Kap Aminosidal. Okay. Mga dagdag niya tong bareta sa BPP, generalmente matrangkilo, no untoward na mga insidente. Iba pang mga pangyayari related sa monitoring kan PNP sa Kabilugan, Kanalbay, Puraber, Durante, asin paglihis kan bagyong upong kaso hapon. Ini ang sinabi ni PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez kung saan kaso hapon nagparalibot ini digdi sa 3rd District sa mga evacuation center kung saan natsimpuhan niya to ang PNP Provincial Director sa Banwaan kan Piuduran ka iba si Governor Noel Rosal na nagkonduser ni na inspection sa pinapagibong ospital sa Barangay Karatagan kung saan nagsirbing evacuation center ini kan mga pasyente ali sa Malakbalak ospital sentro kan Piuduran kung saan pig-abot na ito baha kaya kada bis na igwanin maraot na panahon ipinag-evacuar o nagsisirbing evacuation center ining dakulaon man na ospital na ongoing pigpapagibo kan provincial government sa BPP. Apera kani pa na mga evacuation center ang pigbisita ka so hapon iba pang proyekto digdi sa 3rd District kan probinsya ni Albay na kahuro niya to ang PNP Provincial Director aros pasalamat siya ta ayos ang pasi-orden sa ibong kan monitoring kan liderato kan PNP sa Puraber Durante asin pakalihis kan bagyo digdi sa satuyang kapalibutan. Yan. Sa BPP ang satuyang mga dagdag na informasyon. Salamat sa Diyos. Nagsasaldang na ang init sa satuyang kapalibutan. The best, the Normal best. na ang panahon. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa sa report hali po diyan sa Luwasa nagtaga luwas na daatabi mga tugang swaldaw. The best. Basta arog kaya ng panahon di okay na yan. Pero sabi ba ni Milbin mga salawda kisarong simana na mga depo kita kinahiling na sinda kinahiling mga tugang na anuman na sama ng panahon.
Aramong taruan mga headlines ngunyan pumaga. Page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Headlines in the morning. Hali po sa Newsbase kan DCGB. Good morning, Padingmar. Good morning, VP. Good morning sa mga tamantabay. Headlines ko niyan. Bagyong Upong, 6 na beses na naglandfall, siguro sa pag-asa. Gabi, no? Oo. Mm-hmm. Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. inagad ang kooperasyon kampubliko kasabay kan maiwasan na epekto ng Bagyong Upong. Baguio City Mayor Ben Amin Nagalong nag-resign bilang Special Advisor kan Independent Commission for Infrastructure. Congressman Saldico tinawan in deadline sa September 29 para maguli sa Pilipinas. Mantang Congressman Saldico nangako man na mabalik sa Pilipinas para ampangon Ayun. ang mga akusasyon kontra sa iya. Magayon. Understand tong nagpahayag man inining kamunduan na inatulan na siya kang publiko asing kan opisina kan ni Speaker may kinaraman sa aligasyon in korupsyon sa flood control projects ng gobyerno. Sa ibang headlines, PBBM gustong alion ng 7 taon na limit sa tabang sa 4-piece. 1.2 milyon na katao apektado kung habagat asin mga bagyo siguro man sa NDRRMC. Antang full refund asin no rebooking fee sa kansiladong flights ipinag-orden kan DOTR. Gobyerno maagad nin blue notice sa Interpol para masusog si Congressman Saldico. Kaligtasan ni Congressman Saldico asin kan sa iyang pamilya siniguro ni House Speaker Faustino D sa pagbalik ni sa Pilipinas. Rice import ban pinalawig pa ni Presidente Bongbong Marcos. Sa Lunes ay Martes mix ang mangyayari sa ano yan, sa presyo kan mga produktong petrolyo. May rollback sa gasolina, may increase sa crudo buda sa kerosene. Ayan, okay. So, surprising ang increase sa imo. Very surprising ang increase. Very sa diesel. surprising. Oho. Pero dapat 0.5 centavos. Pwedeng madugagan, pwedeng mabuwasan. Dagdagin ang kinis na makasupugon. Alright, Ayun na. At the Computerized Enterprises, anapos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calvidan sa Oros at Ligas City. Basta radyo at TYC niya yan, tunto po sabi konektado ko mong maski daing load. Pang news base, ini po si Martin Good morning. Thank you, Padingmar. 0.5 cent. Pangyari sa mga abagadi. Alright, sige. Thank you, Padingmar, sa mga headlines in the morning. O sa mga birthday ngunyan, happy birthday. Pasadahan ta daw sa mga birthday celebrants natin. Congratulations po to September 2025 licensed psychologist from Bicol Region. Wow, mga bago ito basta may nag-text digdi, sabi kan texter, licensed psychologist sa Bicol. Sabi Camos Hernani DL, De Ocampo Feby Maris, Estevi Odette E, Manila Celeste M, Martiliano Francis E, Ranieses Benjamin Ryan III M, Resurrection Neptali M, Sabater Bernadette P, Ria Raven C, Trinidad Daryl O. Congratulations to all new psychologists. Tabayan siya nagamuta. Binasa ko sa mga ngaraninda, susugdigi sa text sa kuya kan sa tuya tabing listeners na inotabi iso family name ha. Tagasop ka na magkaon gari urig ha. Pasensya na gamuta pag ansa ko yung tulak nagganini naggari na mati kung gutom ako kaya pan kung magkaon kimaski diit taan sa tuya tabing tulak may problema sa di pwedeng magutom. Happy birthday kay Josephine Albor ng Ligao City. Bati hali kay Rose Rogero. Yan, Rojero. Kan eleksyon, nag-uran ng bagas, buda ayuda. Ngunyan tubig ang uran, nagbagsak. Iba ba na reaksyon kay ni Sarawayo na ni? Alright. Pabati po, happy birthday kay Boom Abitria ng Banyag Daraga Albay. Yan. Happy birthday po. Mga birthday celebrants natin. In
insufficient ang bagas, bakulon laog sa warehouse sa tamoyan ki mga bagas. Ha, ako big okay. Sige, di ko po aram, private po yan. Dito aram, ang pag-receive tabi kan ano ini, kan governor, so hali sa NFA. Maray na aga Kadoroy, sabi ni Bracajo. Maray na aga tabi amigo. Good morning Madam Melinda Wee. Makigreet po, happy 7th birthday. Happy born day sa aming bunso na si Dimples Beher. Greeting from Beher family. Yan. Good morning. Kasal kaso ay pangyayari. Kasal pa lang kaso hapon ni Mayor ko. Ano? Saison. Kanlibon. Tayo. Sige po. Salamat na maray sa mga baka may pahabol. Madali lang ha. So mga muna so inaanak ko gararay. Pasadaan ko sa kuyang inaanak. Birthday ngon yan. Ha? So akin pa ding Ray. Romero. Pasadahan tagiraray so greetings taba kung ano ni Happy birthday kay Ray Salin Asaitono Romero Adorable. Ngon sa September 27 sa aga. Advance happy birthday po ina. It's still the same. And now that your birthday, Happy birthday po inaanak ihada. Diyan sa Buhi Camarinesor. Yan. Ray Salin Asaitono Romero ihada. Birthday sa aga. Belated advance happy birthday amigo. Happy birthday sir sa mama ko, Salvacion Atibagos, 83 na po siya. Salamat po. Nakasurvive po kami dito kay Upong. Yan, ha. Sabi ni Bossing Chito. Good morning. Oy, mga taga Masbate. Good morning sa Indo, asus ko. Nagulpi palo sa ibang parte ka Masbate, ha. Si Salvacion Atibagos, Lola Basyon. Sa imo, happy 83rd birthday. Nakasurvive niya kami kay Upong. Salamat amigo. BP, baka ano yan? Yamam, ano ito? Kitakaan. Baka gayumaman kitakaan na rollback. Matindi amigo. Matindi ang sa tuyang rollback. The best ang sa tuya tabi na rollback. Ayos. Surprising migo. Surprising sabi ni Paring Mar. Joshua Bino. Wala na may birthday. Bala nga Joshua. Tabaka. Maling amang kita. Mabasa akong rawit-dawit pagkatapos kan report ni Joshua. Henry, September 27 po today. Iyo po. 27 ko niyan. Huning inaanak ko 28 tabi. Sa agang birthday. Domingo. Kahapon wala power digi sa Purok 7 Lakandula kay Gloria. Nag-report na po ko sa office kang Aleco kahapon ang tila wara pa nagaayos. Bata may bagong aki kami digdi. Ay nako. Sige po. Informan ko tabi ni duman na mensahe mo. Tabi para duman sa mga daing kuryente. Joshua, good morning. Buhian mo. Yes. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay sa dagdag niya tong pareta. Balik normal na BP Henry. Magpon pa kasod na na daragan katayaan mga hiro-hiro sa munisipyo ka na Daraga Albay. Dahil lang dahil man di masyadong naging epekto as in damage pag-agima ni Bagyong Upong sabi ni Henry, wara ng mga dalan pinampo ng mga barado kaya mga nagka-arapik-karat bakit handalagan kan pagmanegosyo areglado mga maray sabi ni Henry. In fact, kaso banggi ipinagkanagos na kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay ang operasyon naman kan Daraga Night Market dahil lang sa naging magayuna sitwasyon kan panahon magpon pa kasuod ba karong banggilang tabi si Henry na nakuston ang operasyon kan night market kan sa 25 asin kasuod ma kana formal tulos ining pinagparisyon kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay kung sa presko asin bararatong mga gulayin man graray tabi si Henry ang naitinda kan mga lokal na negosyante asin paraoba sa munisipyo kan Daraga Albay. Mientras tanto tabi ni Henry sa aga naman panahon naman kan pag-ehersisyo dahil ka susod sa anunsyo ni Mayor Dick Perete pinag-iindibaran kayo ni mga Daragenyos
ang publiko asin mga residentes kan pagdaraning pang munisipyo na bukas na giraray na Car Free Sunday sa paagi kaining Lakaw, Pital, Caraga. Aha. Sa aga naman sabi ang DPNR tip sa 28 kung saan ang Duterte Road sa Pital, Caraga, Albay. So kaya ining highway kami na korektar magpoon sa Binitayan, Kulyan, Banyan at Kusay. Para mientras DPNR ito sarado sa anuman na klase ng bihikulo. Alas 5 sundo, alas 8 ang pagkaaga kada aldaw ng Domingo para matakwan ng panahon ang mga nag-i-ehersisyong mga residentes. Pwede din ang walking, jogging, bisikleta, at pag alas 6 ang aga kada si Henry, ikuanin libreng Zumba, kaibahan si Zumba instructor asin din Karina Sales sa Bicol University Institute of Physical Education, Sports and Recreation o kaya BUIPSR. Napasalamat si Henry na mga residentes dahil naisalbar kita sa umilaging si Bagyong Opong kasabay siyempre kan na pagtangad sa kabugtakan mo yan kan mga residente o kaya mga apektadong mga residentes lalo na sa iba pang mga lugar siring sa Masbate and Samar area kasi Henry kung kaya sa Daraga Albay dahil taday man ki mga darakulang pangyayari sa pag-agitan ng sabing na bagyo halos normal na aldaw, normal na banggi lang kasi siyempre ang nangyari kung kaya balik normal man gabos ang mga aktibidades sa munisipyo kan Daraga Albay. Ayan, okay. Yan, Tati DP Henry, ang dagdag na itong istorya, Josh Bobino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yun, nandyan si Shara, yung paningit natin. Pag-double check, mayroon? Okay, sige. Sandali lang tabasanta ka mo ki Rawit Dawit ni Pading Ray Romero. Yan, ha? Basahan ta kamo ki Rawit Dawit ni Pading Ray. Ang titulo, Duma asin gulayon, sana ayos na. Duma asin gulayon, ayos na. Andong babagay ng garo kon sa bulong garo generic name ini kan mga balingoy, kamote, batag, yan ang mga root crops. Alam kan talaga sa bulong Duma. Yan. Diyos ko, marahayon ka. Salamat sa mga biyaya. Ikasamong namumutan, salamat sa pagpadaba. Ang tamang pamumuhay, itao mo sa muya. Darha kami sa buhay na dapat sa tama. Diyos marahinal daw, mga namumutan ko. Lugod kita gabos, ang buhay matrangkilo. Sa Diyos namumuot, na iyo ang nagtatao. Kan gabo sa tuya, kan mga bagay na maninigo. Ansa kong Rawit Dawit nagpapagiramdom, dapat kita makontento sa anuman na yaon. Buhayon tan pamilya sa malinig na pagi, ikaog mata, iyo an sa tong gibuhon. Magpakatanos kita asin magpakatotoo. Kung kita pamilyang tios, ako unta tapano. Iyan ang realidad na dait tanong kaibalyo. Sa mga karatan ta, iyan delikado. O sa mga karatan, ta iyan delikado. Mamuhay kitang simple na igwang dignidad. Tama lang na ang kaya ta sa marahay na mumugtak. Takon iyan mahahaluan nin ibang pigahagad na kontra sa konsyensya, difisil nang makadulag. Day kita makisabayan sa may dakol na tipon, kung day kaya kan bulsa, da ipagpiriton, kung ano ang nyaon, patama-tamaon, na daing problema na pag-iisipon. Kung nakakaya Duma, salamat na maray. Tayo nga ni day kaya, ang presyo kan tinapay, magin karni o sira, day kita makalikay. Dahil sa kamahalan,
dumang kita sa gulay. Ang importante sa pinagalanta sana o sa diring dinoplosan ang konsumohon ta nagahali sa malinig legal na hinanapan pa o hinanapan an satong ipakaon sa padabang pamilya. Asin makanood kita na magtarabo-tabo. Magriparo kan tugang na daing isusubo. Dainin maraot sa tataong manangro. Tadyan tan may hiling an pagkasararo. Dain na mag-isip nin puro magayon din linyang ini. Dain na mag-isip nin puro pagagrangay. Sa mararaot na gibo, kita maglikay. Ando maasin gulayon, marayon sa buhay. Magpasalamat sa Diyos sa buhay, mahayahay. Di ba, andong sa totoo lang, yan nga ding pagluwas ko, pagkatapos kang programa, pipabakal naman ako ni Mrs. K, pipahanap ako ni Mrs. K kamote dyan sa saod, maghanap ka ngayang kamote dyan sa saod, at naso utob daang rito, basta may description kang kamote, magayon ang tabi yan mga tugang na, mga dumadumang yan na yon sa tuyang pagtaga, tuod-tuodon, di ba? Balingoy! Pinakrum balingoy, matag na pinadab. Happy birthday po kay Auntie Estela Perdigon, Tio, Canpina Site de Gaspi. Sabi po ni Renen de los Reyes. Yan ha. Happy birthday po, Madam Estela Perdigon, Tio, ng Pinar Site de Gaspi. Sabi ni Renen de los Reyes. Good morning, Tabi. Good morning, ngonon amigo. Nagreliwoy ako pag rawit-dawit mo. Nata naman. Na-imagine ko so pinakrong batag na uban. Ay, the best migo. May bugtakan mong tanglad. Asin. Ay, nako. Tunayon. Pero ngunyan gabi sa panahon na ini. Oh. Garo nagdudua-dua na ako. Bako garo mas gusto ko na. Bako na masyado duma. Na ano na? Basura. Maggayon na lang. Gusto mo. Pagpagba mo naman ako ngunya na aga. Basura Basura ang gusto mo. Gari, bas maray na ito. Sarawayan ka. Madali lang masud kung natadakulong kay basura ang Ligaspi. Agos, pigi-deliver pala niyan. Ha? Pigi-deliver. Kayo da? Balbalan pa ka dyan. Good morning, Onon. Good morning, Onon, amigo. Ang lalaki ini. Grabe na. Mga tugang paningit sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Namimiss ko niya si Shara Sabado ade. May klase siya, nagma-masters kaya ni si Shara. Hindi ko nga sa na-master niya. Nagma-master alin ni si Shara dyan, pero hindi ko alam kung ano sa na-master niya talaga. Kauroon ko doon sa banda. Sa morning hirit. Si Misha Leron. Good morning, Shara. Good morning po, VP Henry, asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nito na ang saro sa mga paboritong snacks kan mga Pinoy na French fries, an haloy na pala na pinag-iiwalan kan nasyon kan Belgium asin France, Talaga? an kasaysayan, ang original na pinaghalian kay ni. Basta din sa sarong artikulo sa French newspaper, pinagprubaran na i-trace ang kasaysayan kan French fries kung sain may alamat na nagsasabing ini ang naimbento sa Belgium kan taon 1680, kung sain ini ang pigkakaon kan Belgians kapag nagyayelo
yelo ang salog. Totoo. Asin warang available na sira para iulam. Nga, oo. Alagad sabi kan sarong historian, imposible ini dahilan taan patatas an na ipamidbid sana sa nasyon kan Belgium kan taon 735 asin ang kaitong mantika an luxury pa o da basta-basta pigagamit sa pagprito. Kaya sigundigdi ang pinaka-traceable na records kan fries, iyuan mga French cookbook recipes kan taon 1855 kung sa kan early 19th century may hiling man na binibenta ang fries sa Parisian streets lalo na para sa mga theater goers. May mga istorya man na nagbubutwa na ang Bavarian musician na si Frederick Krieger ang nakaukod magibonin fries sa Paris asin dinara ini sa Belgium para ibenta. Sa ultimo, mas dakol ang records na nagsasabing France ang tunay na pinaghalian kan French fries mantang ang Belgian claim ang naglataw sa na pagkatapos kan taon 1985. Mientras tanto, sagkod sa presente, dai pa din maaraman ang controversial na pinaghalian kan French fries na namidbidan man sa manlain-lain na nasyon matapos ang World War I. Yan po, VP, ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw nin Sabado. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Thank you, Shara. Ano? Ate siya, salamaton. French fries ha? Kaya nga na po French. Giriman sa nazo. Diba? Ano mo, pwede man ako na pagiriwalat kaya French fries. At ang hotdog. Kan Pisara John, Pisara, ang nga po, blackboard, di ba? Ito mga teachers, elementary ako 80s eh. Erase yung mga nakasurat sa blackboard. Ayun na ganun dito. Pisara, di ba? Pisara. Punasa daw nga nakasulat dyan sa Pisara. Pero ang color kan blackboard, ililin. Ha? Itong yan. Itong talaga yan? Bilagan dito lang. Ipot ng panahon, naging green. Green. Ako blackboard. Ano? Pangyari yan eh. Ngunyan, baga iba na. Ang blackboard baga ngunyan, iba na. Nag-evolve na. Whiteboard. Yan. Baga, gamit na whiteboard marker. Yan. Happy birthday Maritoni Tolosa ng Banyag Daraga Albay from TESM. Good morning, happy birthday kay Tita Tess Lozano tomorrow from Biher family. Sige, happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. O di gari may mapaliwanag to. Dakulo ba ilang nga. Kami nga ni tagdakula ko sa bulod bilang farmer sa kuya nga ma. Yan na kwanso paroy baga pag nagyelo ang dahon na may problema ang tubo niya. Ang apod kaan ay nagpula nga sa paroy. Pero ilingon mo ang tubo ang paroy yellow. Bako na sa pula. Bako may kwan ka dyan, may umaka. Hello. Hello, VP. Good morning. Tamang tabi ito, ang original na color ng blackboard is black. As black talaga. Opo, kasi to provide contrast sa chalk na white. Ayo, ade. Oo. Pero later on, ginibunin din green Iyo. to
reduce strain sa mata ka nagbabasa. Ay, magayon naman ang paningit mo. Ali, Iyo tabi ang kan una ka naging green ang black. green ang color. Oh. Ano, mga 60s ang pari, 50s ano? Ang arin tabi. Yan na black pa ang blackboard. Mga 1950s, 1960s. Ang inabutan ko tabi, green na eh. Pareho pa lang kita. Kaya na. Iwas ko sa way. Kaya pareho pa lang kita. Kaya na kayo nabot sa green. Kasi sabihin, mata sa to si Paning Mar na dawa. May nahilin pa man ako kay itong black. Oo. Pero dahil naman pigagaramit kay ito dati. Green na dati, no? Green na talaga naka-install. Okay. Good morning. Good morning. Okay. Ang inabot mo ngayon sa green. Iyo po, green ang inabot ko talaga eh. Green. Kon? Hindi ka ito ka nag-eskwela. Ako nag-eskwela akong methods of teaching. Yan sa Bicol College. Nag-eskwela ako sa basic teaching. Di ko aram kung nata umineskwela ako ka ito. Di ko aram eh. Nagtapos ako ki business management. Di ko aram kung nata umineskwela ako ki methods of teaching. Eskwela pa nga na akong economics actually. Ito ko ba na pagka-graduate ko, nag-re-enroll ako. Nag-re-eskwela akong methods. Na-discover ko kaya, John, na pag nag-eskwela ka palang ka education, maka-enjoy yun? Maka-enjoy yun? Ang mga classmate mo, puro sinda mga magiging teacher. Ha? Maka-enjoy yun? Yes, sir! Pero dalamang sa kuya. Ha? Pangarap nito pareho simplang. Ano? Pangarap nito pareho simplang. Ano na naman ang Jimmy na pig-adlib mong an? Anong pangarap? Masteral man ito. Ano? Masteral man. Nagmasteral? Pero ninabutan ni entrepreneur. Latoson ta kang salbatas. Nagkalagiskwela ka man. Pondoon mo ako Broadcaster, kaduro. Napakinabangan ko man so naukudan ko sa teaching. Napakinabangan ko man ta. Nagpuro part-time magagita dyan sa UST Aquinas University. Mula sa BU. Kumbaga mo talaga disina. Bako talaga disina. Totoo, Jim. Nag-eskwela ka, nagmasteral ka. Oo. Ito nagmasteral man. Maski anong pulos-pugos mo talaga, kung bako para sa imo buda, kung bako para sa endo, para, di man nangyayari? Ako para uma. Ika-agriculture ko, di ba? Agriculture, Agriculture graduate ka eh. Yun, kanina sa broadcast mo niyan. Naglaga pa sa pagpulis. Ang gabos talaga, nakatalaan para sa imo. Di ba? Pero kung bako talaga sa imo, dahil man ka mo. Di ba? Malay mo, may maabot pa sa imo. Ha? Pero sa pagiling ko, may maabot pa sa imo. May maabot? Oo. Sabi kang nadangog, let us to see. Cross the bridge when you are there. Bye-bye! Sarawayo ni Nina. Sabi kang nadangog, let us nga to see. Let us see. Baka man hanggang may mag-abot. Alat-alaton ta daw. Ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number 1, always DCGB, alas 6:04 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Coast Guard District Bicol nagpadara ning 5 response group
na matabang sa probinsya ni Masbate. Pulanggi Albay. Estudyante sa gabos na level sa pampubliko at sa pribadong eskwelahan sa probinsya ni Albay efektibo ngunyan aldaw. Masbate naghagad din ayuda sa national government kasunod kan matinding rapado kan bagyong upong sa saindang lugar. Sa lado nasyonal, bagyong upong 6 na beses naglandfall sigon sa Pag-asa. Baguio City Mayor Benjamin Magalong nagresign bilang Special Advisor kan Independent Commission for Infrastructure. Ibang nasyon, Palestinian President Mahmoud Abbas nangapudan sa United Nations na tabangan sindang matapos ang pag-atake kan Israel. Business news, rollback sa presyo ng gasolina, pigilauman sa masunod na semana, pero presyo kan diesel asin kerosene maitaas. Sa health news, tips sa baskog na o healthy na kidney o bato ipinahayag kan mga health experts sa kinaban. Detalyes ngunyan, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Balik na po ang mga estudyante sa gabos na level, pampubliko o pribadong mga eskwelahan sa probinsya Kinalbay poon ngunyan na Septyembre 27. Basado ini sa pinalawas na Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Advisory Number 36 na pirmado ni Albay Governor Noel Rosal kung saan mapadagos naman ang serbisyo sa asin opisina kan mga nasa gobyerno, private offices o agencies sa kaparehong mga aldaw. Sa national government, ang provincial government kan Masbate dahil sa grabing rapado kan sinapaninda sa bagyong upong. Sa ginibong press briefing kan Office of the Civil Defense o OCD, nangapudan si Albay Governor o kaya si Masbate Governor Richard Co na gusto ninda nin air asset para ma-assess ang sitwasyon sa probinsya. Siring man ang mga teams asin gamit para sa road clearing operation. Nagulpi nin danyos ang bagyong upong. Ang probinsya kan Masbate asin dain na agihan ang mga panginot ng tinampo darakan mga nagkaturumbang kahoy asin postinin kuryente kon kaya na difisila na maghatod nin ayuda sa mga biktima kan bagyo. Base sa datos, 6,680 na pamilya nakapareho kan 21,961 na individual ang apektado kan bagyong upong gikan sa 182 na mga barangay sa probinsya kan Masbate mantang tuluman ang nagadaan sa pagrapado kan bagyo. Nangako man si OCD Assistant Secretary Rafaelito Alejandro na mapadaranin mga kinakaipuan na manpower asin mga kagamitan sa Masbate. Siniguro man ni Alejandro na sufficient ang stockpile nin family food packs asin may nakahandang 3 billion pesos na standby fund na pwedeng gamiton kung kinakaipuhan. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Ang Philippine Coast Guard sa Bicol nagpadara po nin 5 response group na matabang sa probinsya nin Masbate. Detalye kang report kay Angel Mostasa. Angel, naputol. Tumang kita kay Jimmy Nasalita, LTO o Land Giselle Salceda kan Pulanggi. Jimmy Nasalita sa report. Jimmy? Come in, Jim. Hello. Yeah, go ahead. Asigurar ni Pulanggi Mayor Giselle Salceda na ang extension office kan na LTO sa Barangay Sugad, Pulanggi, purabir magtapos ang presenting taon, makakapag-operate na ang LTO office Pulanggi. Ini ang sinabi ni Mayor Giselle Salceda kung saan dakulang katabangan ini bako sana sa mga taga Pulanggi kundi magin sa mga kataraning na mga munisipyo pagabot sa mga pagkuanin requisitos, rehistro nin mga behikulo, asin pagkuanin na lisensya. Pigpapasalamatan man kan alkalde kan Pulanggi, sinda former Congressman Joey Salceda, 3rd District Congressman Adrian Salceda,
Sinsang guniang bayan na yuan katabang niya sa pag-follow up sa LTO sagkod na marealisar bihitong ma-establisher ang LTO extension sa barangay Sugkad kung saan natapos na sa indang memorandum of agreement signing tungkol sa bagay na ini. Uya ang tingog ni Mayor Salceda. Wala, nagmamatay din po kami last week po. Yaw na po siya dyan po. May instructional po siya dyan sa extension po ng LTO. Yaw po sa barangay Sugkad po siya. Within this month, mag-operate na po ang Satuyang LTO. So gusto ko muna po pasalamatan siyempre ang Satuyang Congressman po sa Congressman General Seda. Siyempre po sa tabang po ng Satuyang former Congressman Louis Zapata. May siyempre po, talaga po na Sangguniang Bayan, Pulangi, kapamayan po yung Vice Mayor Jerry Megasampay. Mayor Giselle Salceda kan Pulangi Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, balikan ta ang report na Angel, may kinaraman sa response kan Costa para magtabang duman sa probinsya kan Masbate. Nagdugang pa ng 5 deployable response group ang Coast Guard District Bicol sa panginat ni Commodore Iva Goldan bilang dugang nasarasan na matabang sa probinsya kana Masbate nagabay na apektuhan kana bagyong Upong. Sigon sa Coast Guard District Bicol, ang kada grupo ang kompleto ng 12 miyembro asin maserbing suporta sa pagkukondukta ng clearing operation, distribusyon ni na relief asin iba pang emergency response activities sa probinsya. Ang grupo ang may mga provision para sa search and rescue asin relief and rehabilitation operation, arutan go bags, life vest, life ring sa mga communication devices asin mga panggakod in kaso kaipuhan ini. Sa presente, tigahalat ng sanatang diraray kan tropa na tugutan sa diraray na makabiyahe ang mga sakayan sa dagat pasiring sa Masbate para magbiyahe naman asin makapaghatod ng tabang sa nasabing probinsya. Madagdag na barata, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, sektor po rin agrikultura sa Daraga Albay, denin danyos sa pag-agi kan bagyong Upong. Joshua Bino sa report. Dahil sa kalmado man na sitwasyon ng panahon sa probinsya kan Albay kan umagi si bagyong Upong, wara ni na irehistrong danyos sa sektor kan agrikultura sa munisipyo kan Daraga Albay. Ini ang report kan Municipal Agricultural Services Office o kaya MATO na ang pinamamayuhan ni Municipal Agriculturist Melgy Matosinhos. Kasuod na Setyembre 26, 2025 kan magkondusir tulos ng inspeksyon ang mga personahe kan Municipal Agriculture Office asin nireparo ang nagkapirang mga tanuman asin umahan sa munisipyo kan Daraga Albay, partikular na ang mga umahan sa Barangay Alobo, Anislag, Canarom, Tabon-Tabon, Dabawan, kasabay man ang umahan sa Barangay Tagas, Pandan, Kilikaw, Baskaran, Kidako, asin Barangay Alcala. Apuera kay ni pinag-inspeksyon man sa Municipal Agriculture Office ang tanuman ng mais sa Barangay Canarom asin Barangay Bigao. Pinapasalamat ang nasabi ng opisina dahil ang ligtas man gabos na paraoma asin wara ni nairehistrong danyos sa sektor kan agrikultura sa munisipyo kan Daraga Albay. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Sa alas 6 din morning, ang iba pang detalles masunod. Makalipas po kayo ni GB News Express. GB News Express. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, VNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. GB News Express.
Tuminama sa kadagatan o naglandfall sa Pilipinas o anom na beses po na tuminama sa kadagaan o naglandfall sa Pilipinas ang bagyong Opong sigon sa Pag-asa. Paliwanag kan Pag-asa na ang landfall nangyari kapag ang mata o sentro kan bagyo tuminama sa daga sa laog nin 12 oras poon Huwebes na banggi September 25 sagkod Biyernes nin udto September 26 sunod-sunod na nag-ugpa o ang pag-ugpa kan bagyo sa iba-ibang parte kang nasyon. Nagresto ang landfall kan bagyong Opong sa San Policarpo, Eastern Samar kan alas 11:30 nin Banggi, September 26, Palanas Masbate, alas 4 nin Aga, September 26, Milagros Masbate, alas 5 nin 30 nin Aga, September 26, San Fernando Romblon, alas 8 gis nin Aga, September 26, mantan kasabay ang Alcantara Romblon, 9:20 man sa parihong petsa. Asin sa Mansalay Oriental Mindoro, alas 10 o kaya alas 11:30 nin Aga, September 26. Pigalaoma na maluwas na nin Philippine Area of Responsibility and Bagyo. Ngunyan na Aga, sigo o kaya dyan na udto. Pinadagpog ang Department of National Defense sa pagi ni Secretary Gilberto Chodoro Jr. ang kooperasyon kan publiko sa mahiwasan na evacuation na pigigibo sa iba-ibang parte kan nasyon mantang nasa kakusugan kan pagrapado kan bagyong Opong. Sigon kay Tudoro, dakol na mga nagkondukta nin early preemptive evacuation bago pa man maglandfall ang bagyo dahil may mga lugar na nagkondukta pa man girari ni pag-evacuar mantang nasa kakusugan nin bagyo kay puhan na maging madalian sana ini tanganing day maabutan pa kan mahiwasan na paguran. Ipinagirumdum kan Secretary na tulos na magsunod sa anuman na pag-abiso kan gobyerno tanganing maiwasan ang danyo sa mga propiedades asin buhay kay bahan sa mga nanginot na pigbabantayan kan DND. Finalmente iyon mahiwasan na pagbaha na pwedeng magdurar ni nagkapirang aldaw. Mga matawong mga lugar. Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor kan Independent Commission for Infrastructure ICI ang pag-resign ni Magalong kasunod kan direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa legal team kan palasyo na pag-adalan ang nasabing appointment matapos ining questionon dahil sa posibleng conflict of interest. Sa sarong pahayag sinabi ni Magalong na ginibo niya ang lakdang tanganing maibitaran ng anuman na issue na pwedeng makaulang sa operasyon kang ICI. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, nagarong nagkaigwan ng problema si Magalong na pagsabayon ang sa iyang trabaho sa ICI asin ang pagiging alkalde kan Baguio City. Mga tugang na mga bareta ngunyan tinawan po nindo ni House Speaker Faustino Boji D. III na igwang sagkod Lunes, September 26 si ako Bicol Party List Representative Saldico para umuli sa Pilipinas. Kasabay kay ni sinabi man ni na ang pagbawi sa sayang travel clearance ay dapat hilingon bilang sarong pre-judgment kan mga aligasyon na sayang kinakatubang. Siniguro man ni na kung mauli na si Ko, makoordinar ang Kamara de Representantes sa mga ahensya kan gobyerno para sigurohon ang sayang kaligtasan, siring man kan sa iyang pamilya. Bigimbil to ini sa namaliyang flood control projects. Mantang sinabi pa sa informasyon na naresibi kan opisina ni Dian surat ni Kong Saldi kan Huwebes na banggi. Ini pigpadaraman sa House Committee on Ethics and Privileges. Itong mga bareta, senior citizen na nasa waiting list kan DSWD para sa endang social pension kailangan na maghalat pa ng GAD. Inang concern haloy na pinaghahalat kan mga kansarong milyon na senior citizens bago makuhaan sa endang social pension hali sa DSWD. Nagluwas sa naging pag-urulon kan uminaging aldaw sa pagnagog sa Senado para sa proposed 2026 budget kan ahensya matapos na busisiun ni Senate Finance Committee Vice Chairman Senador Bongo kung sain hanggang nyan nakulpang mga senior citizen ang dai o kaya ang nagpapasiring sa iyang opisina para
aramon ang may kinaraman sa pending na mga pension kan mga ini. Sinabi kan DSWD na inaprubaran man ang pigahagad na dagdag na pundo para sa mga senior citizens na nasa waiting list kan social pension. Paliwanag kan DSWD, maabot sa 8 billion pesos ang kaipuhan para maitao ang pension kan mga nasa pending list. Yan ang dai alagad dahil na-aprobaran kan Department of Budget and Management na pinag-request kan DSWD dagdag pa kan may kinaraman sa dagdag na pundo. Sa libong na nado, paliwanag man Senador Bongo na dapat gibuhon na priority ang social pension sa mga senior citizen kaysa mapaduman ini sa mga pundo sa pig-apod na ghost o kaya mga flood control projects. Masunod, kalipas kan mga patalastas. GB! Nakatugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang alipapang mga bareta sa Lado Nasyonal hahampangon asin pinahimutikan ang mga pigasabing peke asin daing basihan na aligasyon kontra sa iya sa iyang surat kan Septyembre 25 kay House Speaker Faustino Boji D. III. Sinabi ni Congressman Saldico na namundo siya na kansilaron ang kansilaron ang aprobadong travel clearance niya mantang nasa abroad siya para sa schedule na medical treatment. Mientras na pinahimutikan maniko ang insertions sa BICAM report as in 2025 General Appropriations Act o GAA. Dinawan niya nindoon na inaprobaran kan parehong sanga kan Kongreso ang bicameral report as in ang 2025 GAA sa mga plenary sessions as in sinunod ang tamang proseso. Sinabi man kan kongresista na hadit siya sa mga posibleng mangyari pagbalik niya dahil nahusgara na siya kan mga tao. Pinahimutikan maniko ang iba pang aligasyon laban sa iya kay bahan ang pigasabing pagsadiri ni eroplano na ligadong ginamit para darahon si dating Presidente Rodrigo Duterte sa Dahig, Netherlands. Siring man ang paghagad din fish import allocations para sa ZC Victory Fishing Corporation asin nakaribisibisyan in pondo hali sa Department of Public Works and Highways. Ikam namundo nyaman ang sala daing basihan asin politikal na mga pahayag na ginibo sa Senado, Kamara de Representantes asin sa media ni natulan siya sa matakan publiko asin nagmakot nin dagit kontra sa iya asin sa iyang pamilya. Sa huri hinagad ni Kong Saldico nasa sa iyang pagbuelta sa nasyon matawanan siya nin tamang proseso asin masiguro ang kaligtasan niya asin kan sa iyang pamilya.
Junior na amyandaran ang Pantawid Pamilyang Filipino Program for Peace kaibahan ang pagtanggal kang 7 taon na limitasyon sa tabang sa mga beneficiaryo. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na gusto kan presidente na padagos ng makaresibin ng tabang ang mga pamilyang dai paman giraray nakakahawa sa pagtios matapos ang 7 taon na programa. Sa press briefing, sinabi ni Castro na nagluluwas sa rule na ini na sagkod 7 taon sana ang pagtaonin ayuda sa mga miyembro o beneficiaryo kan for peace. Ang plano ninda iyon mahali ang 7 taon na peryodo na ini asin pakusugon ang case management. Paliwanag niya na kung dai pa kaya kan mga beneficiaryo na maggraduar sa katapusan kan 7 taon, mantinido pa mang giraray ang pagtabang sa mga kababayan na nasa irarom kan for peace. kan dagos na pagkatapos kan giyera sa Gaza. Kasi yung video message sa United Nations General Assembly o UNGA, sinabi kay ni na importante ang pagtatarabangan ang mga nasyon para mapundo ang pigigibong genocide kan Israel. Apera padigdi, nagdadaraning kagutuman, pagkaraot asin pagkawara nin mga harong kan mga Palestino sa Gaza. Handa ining makipagtabangan sa US, Saudi Arabia, France asin UN para may pautob ang peace plan sa Gaza. Kanakaaging simana, inendorso ang 193 na miyembro kan UN General Assembly ang 7 pahinang deklarasyon na may kamautan na magkaigwanin two-state solution para sa Israel asin Palestinian asin matapos na ang giyera entre kan Israel asin kan Hamas sa Gaza. Paglilinaw kay ni na warang anuman na papel ang Hamas sa liderato kung sain isusuko nindansen ng armas sa Palestinian Authority. Magigiramduma na nag-video message naman ang mga Palestinian leader matapos na sa yumahan ni US President Donald Trump ang mga leader kan Palestine kan sa indang US visa para mag-atender sa annual UN Summit sa New York. Business News. Napaghiro sa ultimong simana kan Setyembre ang presyo kan produktong petrolyo sa nasyon. Ina ang pahayag kan Department of Energy o DOE. Sinabi ni DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodel Romero, ang presyo kan gasolina may rollback o bawas na 80 sentimos kada litro, mientras na ang diesel posibleng magitaas nin 5 sentimos kada litro. Mantang ang kerosene maumento manin 40 sentimos kada litro. Yun ang ikaanom na sunod na simanang aumento sa presyo kan diesel asin kerosene. Sigon kay Romero, ang geopolitical tension ang mantinidong mayor na kausa sa likod pagitaas kan presyo nin petrolyo. Ini matapos na hagadon kan Estados Unidos sa European countries na day magbakal nin Russian oil. Tanganing ma-pressure ini natapuso ng giyera sa Ukraine. Sa ibong nalado, ang additional na supply sa global market ang nagdudoon para magbaba ang presyo kan produktong petrolyo. Ini dahil sa anunsyo kan Iraq na ibabalik na ninda ang oil export sa Turkey. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Para happy and life, tinawanin doon ka mga eksperto sa salud na dapat mantinidong baskog o healthy yan, bato o kidney. Sa indang pahayag, sinabi kan World Health Organization o WHO, ang mga practical na tips kung paano mamantinil na healthy ang kidney. Kinabibilangan ini kan mga minasunod o galion na mag-inom nin 8 basong tubig kada aldaw. Ibitaran ang mga pagkaon na maaskad, asin malana o mamantika, asin mag-ehersisyo ng sagkod 15 minutos kada aldaw. Health News from Newsbase, Mardela, Day, di ba? Sa kabugtakan kang panahon, kasabay si Melvin Almoela. Sa minyan na petsa sa Setyembre 27, 2025, sa aldaw ning Sabado ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon.
ang severe tropical na si Opong ay nag-re-intensify into a typhoon sa may bahagi ng kanlurang kang kadagatan kang Pilipinas. As in kasumagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kang typhoon na si Opong ay pigakarkulong nasa distansyang 505 kilometers sulnopang kang Indang Cavite o nasa coordinates na 14.2 degrees north, 116.2 degrees east. Taglay ang kusog na paros na abot sa 120 km per hour. As in pagbugsok ang paros na abot sa 150 km per hour. Mantang naghihiro pa siring sa sulnupan, norte sulnupan, sa rikas na 30 km per hour. Aroatyo na paghapon, ito po ay pigakarkulong na sa distansyang 675 km. Sulnupan kang iba Sambales o nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Mantang din naman yung na tropical cyclone wind signal na nakaka-apekto sa anumang parte kang sa tuyang nasyon. Mantang southwest monsoon o habagat naman na nakaka-apekto sa Palawan, sa Kabisayan at sa sulnopang parte kang Mindanao. Mantang digdis Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang mapanganuron sagkon mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat, pagdagoldol, dulot ka mga localized thunderstorm. Ang paros ay moderato, sagkod sa makusog, nahalis sa source, sagkod sa sorserangan ng mamamatian. Ang mga baybayang dagat, asin kadagatang kang Kabikulan, magiging moderato, sagkod sa maalon. Tinatayang abot ng temperatura, pigalaumang poon, 25 sagkod 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirangat yan na alas 5:35 ng pagkaga. Asin masulnopat yan na alas 5:39 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almahela reporting live haliligdi sa DOS, Pagasa, Ligas. Sa GB News Express. Nagsurat po kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Sa lado lokal, katuwang yan si Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB! Halina't mag-4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumuguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! May
iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Baretang Kulalapnit! Sige, oy 20 bago po mga tugang magabot ang alas 6, tama ba? Alas 7 nin aga, dili po sa tuya na programa. Alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang kang baga, o mga helang kang atay, o kaya katoy, na pwedeng masapar kung ika po masobrang ka sa inom nin alak o kaunin taba. Tapos ang kaugmahan kung dahil magbabago, tanganing magmangatay kay pan po nasabayan ng protection leverage Silimarin Capsule. Ang leverage Silimarin Capsule para po salud asin baskog na tay. Ang may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang leverage sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kang leverage pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubagayan. May bisyo man o wala, mahilig ka man uminom o day, mas maray na isabay ang Leverage Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Leverage na po para sa baskog na atay. Ang Leverage Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Approve man iyan mga tugang kan Food and Drug Administration bilang saro po na food supplement, ha? Kaya ang pinakamakusog yan na panlaban iyan na Silimarin. Saro pong antioxidant para po sa satuyang atay. Alright, e paglingawan, mag-Leverage na para po mga tugang mas lalo na mapakaray niya to ang satuyang atay. Buda po kamo na mga liver lovers nan, mga mahilig na mag-inom. Uy, para inom. Mga para inom. Good morning, Tabi. Upudado nindo. Inom. Yaw na dyan sa fish pan nagkakapi-kapi kasabay ang pamangkin niya na si Rahela Abion. Buda si Brad niya na si Condrazo Abion. Yan, ha. Nagdadangog mo niyan habang nagkakapi-kapi sa fish pan. Gusto ko pa din araw ka nagibo. Ang baga na sungay pag-retire mo. Buda di, dumang ka sa fish pan mo tukaw-tukaw. Kung nagtagabog-bog ka kansira. Nako, ha. Buda magtagaburbanwit ka kitilapya. O kaya yan ang mga shrimp. Ay, magayo na nabuhay. Pamparelax masyado. Good morning, Tabi. Yan kay Rahela Abion at saka sa iyang brad na si Condrazo Abion. Habang nagkakapi-kapi sa fish pond, nakatutok mga tugang sa DCGB. Ang pinagbabansagan na ngimutan. Kung medyo garin mga superlative degree, ngisluan. Didaan kontrol magtaraman ngimot kayo ni. Didaan kontrol mga tugang na magtaraman sa iyang ngimot. Lalo na kung nagkakaigwa meeting, ano ba yan? Ano ba yan?
Joshua. Oha! Yep. Good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. May minapabati sa morning good morning. Sisay. Si Kapitan Arnel Arnel. Baliduya. Ayaw pala. Good morning. Hain sa mo niyan. Sa Kilikaw. Nasa... Punduhan mo. Punduhan mo ko, Joshua, kang kalukuhan mo nga, ha? Pero nagka-interest man ako. Anong sabi niya? Bait kang tao. Ano? Mabait ka daang tao. Talaga naman. Talaga. Hahamakin ang lahat. Madugnawan ka lang. Ay, nasa imo. Pando. Opo. Okay, sige. Oha! Basta sama sunod ha. Dahil mo sa pag-live si Kapitan ha. Opo. I-live mo kay Maro kay Pio. Yo. Sa kuya, recorded sa lahat. Okay. No more live interview. Okay? Sabi ka. Ban pala ngayon. Okay, sige. Go. Sisoy daw ini. Na? Karong opisyal di barangay. Tigbaban sa gangon yan. Na? Nisloan. Ano man na. Ano man na para ito. Kawasa. Oo. Daing control na BP Henry ang ngislo kay ne. Nasa sarong meeting ini sa munisipyo. Kaiba ni Bapang mga opisyal di barangay. Aram na ngayang nasa meeting. Dahil na nagkakasarabutan. Oo. Tagrabe man ngaya ang tabil kay ne. May tawong harong ka yan. Ha? May tawong harong ka. No control. No control. No control. Igwa. Yung ano, kung aram na estudyante, nag-lecture ka, sige mo nag-urulong sa likod. Ayun na, okay. Sige. Ang sistema, pinaharapot sa munisipyo ang mga opisyal di barangay. Tamay importanteng meeting. Ano ba yan? Ang namamayukan pa meeting BP Henry, iyon mismo ang alkalde. Pero ini si barangay opisyal, reparo da ang wara lamang nin respeto. Okay. Nagtataran ngaya ang mayor sa inotan. Nagtaraman siya? Tamay pigtutugon. Ini man si barangay official sa likod. Sige man daang pakisabayan ng tabil. Okay. Ang pigto para taram pati kay ni BP. Garo ngaya reparong harayo ang buot sa mayor. Ako nga lang, interpretasyon ko, close siya sa mayor. Kasi siyempre, kaya mong gibuhon lang iyan kung harami ka sa mayor. Ini harayo. Yeah. Harayo pa lang siya sa mayor. Okay. Habang may pigtutugon ng alkalde, sabi da ni barangay official, iyo ngaya, arami na ngaya, pati ngaya mga tao ko sa barangay, aram na nunit ulit-ulit, arami na ngayaan. Nanginginutan na siya? Ano ba yan? Nato nanginginutan na siya? Tinda. Girisalaman na yan. Very bako, maray na. Nagatara mga algalita, mong aramin na ngayon. Di, siya nag-execute na sa Kisolo. Ano, manapait na yan. Kasama ka. Dahil padanganin BP tapos ang meeting. Ano? Dahil pangani da tapos ang meeting. Ano? Dahil tapos ang meeting. Luminampaw na tulos inipauli. Abo talaga magdango gayod. Sinyal mananggad yan nagari harayo ka kay Mayor. Malayo ang meaning. Malayo kay. Malayo ang pag-asa. Kasi kung close ka, hindi ka mo naaalis. Correct. Di ba? Hintayin mo ang lahat. Hirap sa'yo'y puro chismis. Ay, ngismis ka ng ngismis. Sabi kan kataning. Ano da? Pangyari ngayang islo kay ne. Reparo ngayang wara modo. Sa bagay ngaya, maray man na umuli tulos. Today patapos. Ta
Nagkapasamok ngayon lamang sa ororon. Iyon ba nga dali? Bako maray. Oo. Dapat imantin mang respeto sa mga arog ka ng pag-ororon. Opo. Di ba ka? Ako nagari tatauhon ka. Although may mga tao man talang gari all-knowing. Oo. Dapat date lang na Pino. Date na Pino. Nag-recruit ka na. Diba? Tapay pag may date na Pino, dyan mo matatimingan niya. Correct. Pagpipinuhan mo kimaray, di ba? Madada. Okay. Oha. Siguro nga na Tugong ko'y kapitan Opo. Di ba? Noted. Isurat mo ng ganito. Noted. Mas kanong emergency. Police. Okay, sige. Ban pa lang. Ban. Fun. Alright. Oha. Gari pa lang si Mayor Magalong. Sa investigasyon. Okay. Oha. Goodbye. Ano ba yan? Ukudano ni Relax. Alright, mga tugang 9 minutes bago po magabot ang alas 7 ng aga dito po sa satuya na programa. Medyo kasabago hinapot ko tabi kay Melvin kan Pag-asa so mga post na nagkairiling ta dyan sa online. Storyang may tabi kipapaabot na maraot na panahon. Kaso hapon bagay yan, sabi ni Melvin, kasabago kang Pag-asa, sa masunod ngaya po na 5 days, 5 aldaw, magiging marayda, tabi mga tugang an sa tuyang panahon. Kaya day po mangkwan, tapig verify naman ni Melvin, sabi niya, pig verify ko ngayon yan, duman po kita, mga tugang sa, basta-basta na mag-tensyon, may kinaraman po sa siring na bagay, sabi niya, 5 days tabi. Kaya nga, mainit na baga, ang dapat gayud na suportahan ta sa paagirin gari moral, prayers po, ang mga taga-Masbate, buda so ibang taga-Samar, so ibang areas na tinamaan po ni Upong. Yung gayud ang pwede ta, mga tugang na suportahan. Kung dahil man kita makatabang financial, or maski pa nga o tabi sa paginin moral matabangan ta na makatagapalanas Masbate buda nearby municipalities kay ni nagihan po ni Upong yutaban sa tuya na matabangan. Nagkadakula kong videos na nagkairiling dakula kong nagkairiling mga tugang na video nahali po duman sa Masbate na talagang ruminang pahog. So nagkapera so nagkapera po na mga harungduman. Pero kaya nga itod-tod na 7:30 to 8, gusto kong apudan si Director Yukut kan OCD kan Office of the Civil Defense na makikipaghuron kita kumusta taban sitwasyon duman sa Masbate, baka makaisip kita kay ano man ang mga relief operations, no? Tabi, next week, ngani na maski puro pa, no? Tabi, mahiling ta ang sitwasyon duman sa Masbate. May mga friend ako duman na nagpadala sa kuya pictures, tabi, kung talaga natututukan so nagkaperang mga areas na tinamaan mga tugang kan bagyo, lalo na sa may Palanas area. May mga tinampo na nakabalandra sa mga atupkan mga harong, sa mga postekan, Masbate Electric Cooperative, buda iba pa na mga nakahambalang dyan sa highway ninda. Ito po ang sa tuya, mga tugang na na dapat ilingon. Kaya, adalan mi po kung paano yan. Maray naman ang panahon, baka po makaisip kita. We'll consult po with our bosses para digdi. Alright, yun po yan, tabangan taga yun, mag-offer din mga, sa aga baga Domingo, mag-offer ki mga masses, dakulan matutabang, dakon tabian magigibo,
mga tugang kan prayers niya to para po sa sayandang speedy recovery, lalo na po sa itong mga tinamaan tabi kan bagyo. Okay? Maray kita digdi, day kita na, ano po kayan, day kita po tinamaan, kan makusog na paros, kaya masurte kita, tabi, sinda, mga tugang, iyo ang napiktaran, may kinaraman sa siring na bagay, kaya tawan niya to nin magkanigong maski moral support na muna para po sa inda. Sa bagi po kang prayers. Okay? 4 minutes po bago mag-abot ang alas 7 nin pagkaaga. Diyan pong alas 7:30, di pa akong guest sa Radyo Klinika. Tinuyo ko po dali mag-invite kan maaraman ko na matama subagyo Friday night. Kaso hapon na banggi. Kaya ganyan ako kung tumama na Friday night, pag Sunday ka iyan, pag Domingo ka iyan, dahil kami makakaprograma ki regular. Kaya tuminama baga so uminabi sa Bicol, Webes na banggi. Kaya naman pa kung oras para maghanap pa ki additional na mga resource person ta. Pero anyway, may mga, ang plano ko dyan 7:30, kaurununtan OCD, Office of the Civil Defense, makikipag-ugnayan kita para po mga tugang masest ang sitwasyon tabi duman sa magkamahagan kita ki assessment tabi duman sa lugar, lalo na sa mga taga-Palanas, Milagros, Budak Kataraning po na mga munisipyo kan probinsya, kan sinabi ng lugar sa probinsya kan Masbate. Sa pagantabay, mabalik po ako 7:30 sa dapat Radyo Klinika, kaya dahil po kitang guest mamaya, pero may mga kakauron ng tabi kita na mga nasa disaster management operation para masabutan tataban sitwasyon duman sa probinsya kan Masbate. Thank you sa pangaran po kan bilog na tropa Mega Force Patrol kasabay si John na Police sa Technical Department. Masunod na po ang Barreta alas 7 kasabay si News Director Mar de la Cruz, asin po si Jasmine Baloloy ang ato yung segment newscaster dyan si Paul and Gloriani. Thank you, goodbye. Kini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. I love you all, mabuhay. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa